Barabwo engiya naende nagokwanire omwancha omorigereria o Kiss FM Digital, nakwariganirie ase emesa yaito y'amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu, buna abeire kagotoikera korwa ase chinsemo aa korwa ase orogongo rwa Gusii naboigo ime y'ense ya Kenya engima, erieta riane Ruth Magoma. Eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Gesurure ime y'Ekaunti ya Nyamira nigo yanyorire omoeso omonene Neye magega y'ekegambero ime y'omochie o Nyamira, korwa ogochika kw'ogwanchera kobaenie gose koenia omwamato obo, oyoberire ase enkendu ase egeka ki'omwaka oyomo amo nemetienyi ebere kobwatikana nekiina ki'oboremo. Nigo egotebekana buna nyagosira Kefa Nyachogo nigo abeire ogachire ase enkendu magega ye omonto oyomo kobeka ekiina ase ekegambero koamereria okoenigwa kwaye Ase korende mambia ya rero ekegambero ime y'omochie o Nyamira kianacha buna nyagosira abe gakoenigwa rimo rioka. Nigo nyagosira aba gakoretwa na koenigwa kegima korwa ase enkendu oroboti orwo tiga toronyore ase enchera y'oboikeranu. Tumepata uamuzi na Kefa ameletwa na amepata kuzikwa. Uamuzi ya koti yenye iliamua ilikuwa ni wa kweli, ilifuata hata ingawa imeenda kwa muda mrefu. Menye iliamua hata mimi nimeritika, hata ninashukuru mahakama ya ke, mahakama ya nchi yetu ya Kenya inafanyia ukweli. Si kukuwa na pesa, mwenye alikuwa amesimamisha mwili alikuwa na pesa, lakini haki ilifanyika. Hii kesi imeenda kwa muda wa mwezi, mwaka mmoja na miezi mbili, lakini kwa sababu tunaamini Mungu ah, haki ilitendeka ambapo usaidizi ulikosa, hiyo kesi ikatupiliwa, tukapewa ruhusa ya kuja kusika mwili vile tumefanya, hii imefanyika hivi leo. Kwa hivyo amekuwa ni mtu wa kutesa familia, umeona ni suni sana, tumesika bila hata watoto wake kuwa hapo, bila hata kuangalia mwili ya watoto wamuone, lakini tunasema yote tunaachia Mungu. Omwana Junior Brighton Sagini korwa ase ekenyoro gia Ikuruma Marani ime y'Ekaunti ya Kisii, oyio obete kagokonorwa amaiso omotienyi o ikomi na kabere omwaka oeta, nigo rituko ria rero atebie ekegambero buna ng'ina koro oyio bamenyete komo ngati y'abakagerwa abwo babete bakobwaterana ase okomorusia amaiso. Koreng'ana nomwana Sagini, oyio bakagokwana amo nekegambero goetera ase enchera ya online, ng'ina koro Raeli Nyakerario nigo babwatanete amo nabakagerwa bande ase gotebekana ababete bakobwaterana na komorusia amaiso magega yokomoaka egento egetu. Nigo omwana oyio Sagini abete kagotoka ase omogondo bw'ebituma ime gakonoire amaiso abwo ase abakagerwa batato, Alex Ochogo Maina, Raeli Nyakerario amo na Pacifica Nyakerario babeire batangire ase abanyanyimbo kobwatekana negekora ekio. Tiga tonyore oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Baba naitwe nani? Baba naitwe nani? Naitwa Nyakerori. Na jina ingine? Jina ingine? Unajua jina ingine ya baba? Baba? Ulikuwa unaishi na nani nyumbani? Baba alikupangia? Nyakerori. Na rafiki ya baba anaitwa nani? Rafiki ya baba anaitwa nani? Mjui rafiki? Na yule kuna mtu kwenu alikuwa anaitwa Pasifika. Huyo ni nani? Huyo ni nani mwenye alikuwa anaitwa Pasifika? Unajua kwake? Ni wapi? Kwake ni wapi? Kwa shambani. Unapita aje? Unionyeshe vile tutapita tukienda kwake. Tunapita njia gani? Hivi hiyo ndio njia tutapita tukienda kwa nani? Tukienda kwa nani? Omorai bwa abawaziri aiga Kenya, omosike Musalia Mudavadi, nigo bono esokirie na kwegerera eserekari ya Kenya Kwanza kobwatekana nogokong'a kw'obogima. Kagokwana chingaki abagakoumerana amo nababwatani b'ebiombe aa. Omosike Musalia Mudavadi nigo ayemochie eserekari ya Eta ase keria ateba buna eserekari ya Eta nigo yabete kegokabesa chibesa chinyinge echio chitatumegete ase enchera egwenerete, egento kiairire obogima gokong'a kobwatekana nogokina kw'amagori y'ebinto okwo kwaretirwe amo nokoborwa gwe chibesa. Oroboti oro tiga toronyore ase enchera y'oboikeranu. We are not where we are overnight in terms of the high cost of living, in terms of the cost of food, in terms of the shortage of resources to our universities, for the first cause of accumulative, a series of cumulative commissions and omissions. Togotigana nayio korwa ase orogongo rwa Gusii omwanchi omorigereria o Kiss FM Digital, Omoraia omonene bw'ense ya Kenya, Omosike Doctor William Samoei Ruto, nigo bono arure ogokurera ogotindi gochia ase abaibi b'etugo abwo babeire bakobasagana na kobachanda abamenyi b'orogongo rwa North Rift ase okoiba etugo na mayega yaye gokorera kobaita abamenyi b'ensemo eyio. Kagokwana chingaki aba kagoikerana ase omoyega bw'okobekerwa egutwa kw'abanajeshi ba KDF ase ensemo ya Lanet ime y'ecounty ya Nakuru, Omosike Ruto nigo ateba buna eserekari teri gochigwancherana ebikorwa bi'abanto gotwara chibunduki mamincha ye richiko, ase boigo aenekire buna eserekari yaye nigo yabekire emeroberi isene koenekia buna amang'ana y'obokebago bunga buna obo bwabeire bogosirigwa rimo rioka. Tiga tonyore oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Parts of our country have been besieged by armed bandits who have killed innocent, peaceful and law-abiding citizens and plundered communities with impunity. As a result, families have been displaced and impoverished, the provision of public services disrupted, a whole generation of children have missed school and development held back as the rest of the country moves forward and parts of our country remain behind. The fundamental rights and freedoms under Article 26, 28 and 29, particularly of life, dignity, freedom and security of affected people, have been violated consistently without redress. Article 21 states that it is the fundamental duty of the state and every state organ to observe, respect, protect, promote, and fulfill the rights and fundamental freedoms in the Bills of Rights. The dangerously misguided idea that people can acquire illegal arms, mobilize to commit murder, robbery, violence, and other criminal acts, and in the process displace, torment, cause suffering and insecurity to peaceful communities must and will come to an end. Omorai bw'obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Coalition obwo bokoamereria eserekari Omosike Raila Odinga nigo rituko ria rero arababwatanie b'obomo obwo egati yabo Omosike Martha Karua, Omosike Stephen Kalonzo Musyoka gati y'ababwatani bande ase bakora okorobekana okonene ase ecounty ya Migori. Bagokwana ase omosangererekano oyio bagokorekana aroro, nigo ababwatani b'obomo obwo baba bakoyemochia eserekari ya Kenya Kwanza kobwatekana nogokong'a kw'obogima. Nigo boigo ababwatani abwo bamogikeria omowaziri bw'oborendi bw'emomosike Professor Kithure Kindiki ase okogania gotenenia okorobekana kwabo ase korende bateba buna mbabwate obosibore koreng'ana nerichiko gokora okorobekana ngaki chinde chionsi. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Bei, wengine wamepelekwa Ikulu kama hapa Migori, si unawajua? Unawajua eh? Sasa tukasema wananchi wa Kenya watatumia hiyo nguvu yao, they will exercise their sovereignty directly. Maandamano, picketing, boycott na kadhalika. Kwa mfano hii kampuni ambayo inaitwa Safaricom, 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 Safaricom inatumia vibaya sana na hao watu, tumia vibaya sana na hao watu. Karibu sasa Wiki ijayo tutatoa tutatoa notisi kwa hao. Nimetoa notisi, wiki ijayo tutaambia nyinyi mawili tutafanya na Safaricom. Na bidhaa kadhaa, makao makuu yetu itatoa taarifa kuambia nyinyi bidhaa haya tunawachana naye, hii transport haya tunawachana naye. Hii- Sawa sawa, tumeelewana vizuri hapo? Joey! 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 Usipoondoka, onyo, onyo kali, onyo kali kwa William Ruto. Ukigusa hawa wananchi, ujue utangojewa kule Hague, utangojewa kule Hague. Onyo kwa serikali bandia, Wakenya hawatasimama maovu ya kitawala. Ukifikiria utatuua zote, wewe mwenyewe ndio utakuwa taabuni. Tushikane nyuma ya baba Raila Amolo Odinga. Hii ni siku yetu, tutakomboa nchi yetu na tutakomboa Kenya kiuchumi. Shutuma, kutojali, kusema mtadu, unasema wanasema Raila na kina Kalonzo na Martha na Orengo na Anyang' Nyong'o na timu yote hii na my brother Eugene na my brother Paranya, our mindset yao nasema you can do as much maandamano as you can and nothing will change. Wangapi wanasema watachenjwa pande wasiwasipende wakubali mambo haya. We are Kenyan, every Kenyan taxpayer, kila, kila Mkenya ambaye analipa ushuru ni mshikadau wa uchumi huu. Gokoira ase gekora kiogoichania nigo abamenyi be sublocation ya Mokonge eye gotoka ase location ya Abasimasige ase bunge ya Bobasi meye county ya Kisii babwatwa nomoichano monene neye maega yemebere y'abana chibarongo gotoka gesibire ase guni na gotugutwa ase nyomba ya kibara koreng'ana n'abanyakenyoro nigo bagoteba buna nigo ekororekana buna abana abwo nigo babete bakoiborwa ang'a amatukane aetire ase korende emebere yabo yacha gotoka ase enyomba eywo ya kibara abanyanyimbo okorwa ase ensemo ya nyamache nigo baikaroro na korusia emebero yaroro ase bayoire goika ase enkendo chingaki obotuki bwachakigwe kobwatikana na egekora ekio. Chingaki chinde naende ntaete gokoira goika ase ensemo y'egesero gie chigosori na abagosori korwa Kiss FM Digital, naboigo no omosaki oito Bivon Omari. Bara abara omwechi omorigereria o Kiss FM Digital naende Nairobi nigo kwarigeneria ase egesero gie Chiosori na bosori ase amarieta Bevan Omari. Gochaka nobonyangongo bwa Nyanza Regional League mbochi koenderera ewikendi iga. Ekero ime ya Zone A etimu ya Shine Stars barachi goisikania amo na Jenga Tendere, etimu eria neya Nyamira United basikanie na Global Connections. Ekero etimu ya Getari barachi goisikania amo na The Pirates gochaka chinsa kianda chi'mobaso. Boigo ase egesero keria negia Kura Primary School, etimu ya Moruga mbachi goisikania amo na Nyansiongo Township. Ekero ase egesero keria negia Kebirichi, etimu ya Geteni barachi goisikania amo na barabwo Sundowns. Ekero egetero ase egesero keria negia Getembe Primary School, etimu ya Kisii Industrial basikanie amo na Kochobogia barabwo. Ekero ime ya Ensoko Grounds, etimu ya Kineni barachi goisikania amo na Bogiakumu. Korigereria ime ya Zone B omochie omorigereria, etimu eria neya Sri Lanka mbachi gosikania amo netimu ya Kisumu City Stars. Etimu ya Imbaya basikekanie amo na Talents, ekero etimu eria neya Bimbasi barachie gosikania amo na Ramba Kayemeba, ekero etimu ya Miolori barachie gosikania amo netimu ya Simba. Eyemo ase eyemo mbaka amache ng'umbu ase obonyangongo bwa UEFA Europa League. Nigo botuko bokera rero etimu ya Bayer Leverkusen bayingerete Sevilla bakaikuria etimu ya Fenerbahce chigori bire ase bosa, ekero Shakhtar Donetsk amo na Feyenoord bachete makari egori eyemo ase eyemo. Rituko ria rero ase obonyangongo bwa La Liga bwa Hispania, etimu ya Cadiz mbache gosikania amo na Getafe gochaka chinsa isano chia botuko. Ekero ime Serie A bwa Italia, etimu ya Spezia basigekanie amo na Elche basigekanie amo na Real Valladolid. Celta Vigo yarire netimu ya Rayo Vallecano. Valencia basigekanie amo netimu ya Osasuna. Ekero ime Serie A bwa Italia, etimu ya Empoli mbasigekanie amo na Udinese gochaka chinsa ikomi nemo. Chinsa ibere chia botuko etimu ya Napoli yarire netimu ya Atalanta. Ekero Bologna barache gosigekania amo netimu ya Lazio gochaka chinsa inye ne chidakika emerongo ene na isano. Goikera abwo nongoringera egesero gie chigosori na bogosori ase amarieta Bevan Omari.